scars, wanted to hide all the shame, wanted the love in their hearts, wanted the worship of fame, wanted to ride over loneliness. Perfect timing. Hello guys. I hope you guys are good. Hi, welcome back to my channel. It's your girl Melo, and I'm back with another video. I am back. Today's video is a different video. I have done something like this, but not exactly like this. But anyways, so welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Don't forget to follow me on my social media account. On TikTok, I am Melokuhle_17, road to 20k followers, baby. And on IG, I am baby_males, double L, triple S, baby. Okay, today we are doing a breakup prank. Yeah, boy. Good boyfriend, yeah. Lately, we've been arguing a lot. So I'm just gonna pull that, Lana. You know, I don't think we are good for each other. Blah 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 blah. And so I set up somewhere the camera. I think so. And I honestly don't know about the react Tanjani. I have no idea. But in hopes so bana umfana only pure intentions. Come on. But anyways, let's get into this video. I'm gonna quickly change my clothes, get into something comfortable. And then I love you all so much. Let's get into this. It's actually taking so long. I'm panicking now. I am so fucking panicking. Shall I continue? What a bad idea. I'm struggling to find the perfect angle, Sana. And you're calling the open and you're writing. Because when we shall set up, it's gonna be so perfect because you guys can see me properly. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Jello. You need to go fix it now. Little. Huh? Little Kapa. Chip yako ndio swipe card. Boy. It was so cool. Right now. Something. Okay. I think the best choice here, I'm like the best thing I can do for Tina. Move out. Let's move it out. Yeah, boy, go again. Then I need down to Lendo. This is just better not to come for it. I don't know better. Yo, fun. So move out the fine, and you have sunset. When I'm still Yeah, but next year. I'm going to go I'm going to James. One day we will say, I'm going to go to him to find out what baby was. So I think it's best to start the space. Honestly, that's what like Nyan. I think like start the space. This woman like I don't live Bantini. I like my personal life I'm resolve around wena and boom there's chomin so long I mean ndidiki uxabana nawe ndidiki ukuxolekisa ngam ndidikiwe so I think in E122 I feel it's best for no. What?
Bro, what are you talking? Ndithi kuwe it's best. Ndiyeke man, ndiyathetha apha. Ndiyaziba ungimamele nto ndithetha kudala ndizama uthetha. Abenathi ndidikiwe, ndiyathetha undiva mos. Ndithi masohlukane kudala ndirepita into eyi-one mos ndizama uzicacisa umntu ufuneka ade abekrwada kuze avakale kuwo. Koko serious isiphi situations ezifuna ube serious? Kuba wena utheni? Kuba wena utheni kaloku? Kungaba ndithi ngam kanye nabo complain break nje. Uthini kaloku xa usitsho? Phakama. Phakama, uyandiphakamisa kwale nto uhleli kanje kodwa ndiyathetha nawe. Ndihleli ngempundu mna wena ulali kodwa siyathetha. Nditsho ndithi phakama undithethe serious. Akuba ndiyayiva la ndiyayiva ngiyena. Ndiyakuva ukuthi ufuna break ufuna space for a while. But lo nto understand like nake ndibona lapho mthathu hayi. Kungabe nathi? Ufuna uthetha o? Ufuna uthetha. Andiyiva le nto ithethayo like ndisemkeni serious. Andiyitye le nto ithethayo. Ngokuma izikwenza Jani bayizikwenzeka, ntoni engazikwenzeka? Ayizokwenzeka. Jani, ntoni engazikwenzeka? Nawe uzosohlukana. For ntoni kodwa ndifuna sohlukane? Kuba ndithi nizokwenzeka lo. Ntoni uzandiforce? Yabona I feel like you're enforced again. Andiforced ndaxelela ukhona person enforced umntu uba makayenze ukuthi mandixelele. Intoni ongixelela yona kaloku? Being dead ass man. Uthini? Ayizokwenzeka. Ntoni engazikwenzeka? Ayizokwenzeka. Uthi ndithatha serious kodwa yenza ukubhanqa benzayo. Ufuna ndibe rude nawe? Andithathi serious le nto ithethayo but kodwa ndiyamamele ngizokumamela. Even if ndiyakumamela ayizokwenzeka. Ndithi kuwe Abenathi. Noma super say experience mamela le nto ithethayo. Ayizokwenzeka. Ntoni engazikwenzeka? Uba mna nohlukana nawe. Ndinike ispace ke, asizukuhlukana ndinike ispace. Nazi space. Andiyiva. Friends zakho kuma zenzisimenti so Intoni? Ngoku le nto ithethayo kumne just lona ungabama hey. Here I come. Oh, here I come. It's about to go down. Ifoni yakho nakuthi Jame kufuna uzothini mfana? ifoni yakho Uzoyithini mfana yami? mhlawumbe wenza into esifana so ukuthi uzozulisa ngaba mdikwa ndini ngazilapha wenza into esifana ifoni yakho Ufuna msekamereni Abenathi? ifoni yakho Ufuna msekamereni? ifoni yakho Uzotsho ifoni yakho Ikamereni, uzofumana le nto ifunayo ifuna kamereni yakho. Intoni ndifuna Efonini yam. Ufuna ifoni yam. Ufuna ujonga ifoni yam la. Intoni endifunayo Intoni ndifuna enze ibone ifoni Andikwazi ngokuxelela mna into efuna ujonga ifoni yam. Ndijonga ndiyazipusha ndifuna space. Babu konto uzayenza Hayi mfana. awusugeza Hayi intoni mfana. Hayi mfana. kwakho noma ndithi ifoni yakho into ronke ifoni yakho Awuzofumana ifoni yam ufuna msekamereni uzayithini ifoni into yam? ifoni yakho kamera Unefoni yakho uzayithini ifoni yam? inento ifuna uyithetha bra Tuxele nje into endifuna uthethe masohlukane ngoku ufuna ntoni efonini yam. dama ndifuna ngoku intoni endifuna efoni yakho Andizoyi-entertaina le nto yenzayo. That one we are not going to tolerate at all. At all. At all. ndifuna ifoni yakho Uzayithini ifoni yam? Simphambanisa Phambana. kama ndiphambana Phambana. nelakho kuba disrespect umama wakho so ezinye benganozenza kuwe sifana ndiphambana Uzorhotsha. ndikrwetsha abantu mna bonje Into efuna efoni yam. Ndithe phuma ekhaya. Ntoni yenzayo? awuna into ezifani man nento ezifani Ndithe phuma ekhaya. Nditshilo mosikuwe phuma ekhaya. elethu Intoni futhi? ba unento engakho ufuna uyithethe uye kuyenza ngami yonke le Andiye okay Abenathi ufuna ntoni efonini yam? Into ufuna nje efoni yam xa sinento ezifana. Ungathi uzobona lo. Uzofumana le nto ufuna uyibona. ndibona ndifuna uyibona uzayifumana Uthi nento ezifana uzofumana into ezifana ngoyijonga. ifoni yakho leli Ndiyakuxelela mos. uyakho Awuzuyifumana. wenzani Awuzuyifumana ifoni yam. wenzani isiqulu singantoni isiqulu Ndipusha mfo ngizobenza ispace. Nansi ispace. Sekhaya apha ekugqibeleni. ispace uba makuthini ispace uba makuthini Ufuna ungena kamereni. Ufuna ntoni kamereni yam? zama ndifuna ntoni kamera yakho Ndithe masohlukane Abenathi. yo bra
uzoyifumana bra. What are you saying? What are you saying? What is he saying? ndidikiwe le nto Uhlala yenzayo phansi. uzohlalela ntoni ndithe phuma into uzoyifumana efowunini yam uzofumana umntu ke abe ngathi ngcokola naye uhappy and yintombi Phambane. What's stupid? Yintoni ngokuqhubeka lo? La bete libetana nabantu. Uthinte ndohlala phansi bra bonke. akho uzohlala phuma benathi manje Yintoni? phuma phuma Bra, nguva. Anto ndiyahleka nomsindo Kuwe. nje into yenzeka. bandifuna ngafuna ukuthi kuhamsengisamana Cela ukuthi yami futhi. Nami ngiqala ukucela ukuthi yami. uthatha ukuthi yakho pa Cela ukuthi yami. Yeah, Mina ifoni yakho nafuna delete pictures zami kwanto ba. Disose ndiziblockanga kwami. Ngikwenze ntoni bra bam kusenzelwe isifana. ube sisizathu esicaceleyo kuba sicacele Ikwenze intoni endenzileyo ba wena hamba ibhizi namatsheri. Awusithi apha I'm the first guy yakwenzewa wakula transition from being a lesbian ngoku nenzela into ezifana. zange ndithi utshintshweni unditshintshile Oh, ndathi kuwe ndaqala ujolani wena ongawe ubuya etown siqala udibana. ayingendawo loo nto ayingendawo Awulendu ndikwenze nto ba kunenzelwe esifana because ikaka le ndenzela yona. awusoze undithuke mna Ndathuka nithi ikaka le ndenzela yona khona mehluko. awuzumenshini i-curse words kum Ngibona khawuthethe Brahma ndiyohamba. ndithethe ndithini So wena hamba ubonana nabantu. no the fact So umuntu osingabi lo umbona ngabo. kudala sixabana kudala sixabana Abantu bangaxabaniyo le. Bakhona abantu bangaxabaniyo. ndidikiwe benathi Ntombazane kuyasina ngokujita nje like the fuck. So lo ngiqala ntombazane ngiba intombazane like makes no fucking difference. I know. That personally. Only reason yakho lelethu. Anzo fucking ndiya ngapha kweni xa sesithi ngokubona. ndiyathetha nawe ndiyathetha nawe nangoku. ndithi kuwe Yintoni nje ngawe nami. sitheni thina Ndifuna reason uba kuthini zintoni ekwenze walida up to ithought uba wena mawuthethe nomuntu. Usumngixelela ngomntu wena. besixabana okokoko Fuck kumana abantu abanye. and you made me feel like you're too much Khambena man. Like you being what like you so weird dog like. you weird how I'm weird how. ingxaki cacile nawe mosubuyifuna le nto Into. Usuyenza ngami lento. Lento usuyenza ngami. Into ababe ndiyifuna. Hayi man drama hayi man. What's this story man? Someone. Yo. John sekhaya apho lena sekhaya apho lena Sihambe lelethu. sekhaya apho lena apho lena I mean I sesangesi yabo Ndifuna uphuma kaloku genuine ngawo so ndawo ngiqalela yona. Mina bendigenuine wena ngiqala uba unecheri uthetha nayo ukuze ngiqala ngomove out. Nabi ndiyini lo epolish inhliziyo yami kuwe but leyo ngiqalela yona ngoku. yeah guys sisixo siyandityabula sisihleke le nto enzayo Ngicela uphuma. awuzophuma thatha into zakho apha Indoni into zami. Angisazi vuma ndigcina grand. Cabanga. Thethi into Ubhale isiqondi yami sebeyakho lo. oh fuck this child you so full of yourself uzolenzani yeah okay kaloku okay cala udala uzibambile udala uzibambile yenza ingxaki ifuna zithobe akho nto indibenze nazo zithoba ndini hayi abenathi I don't like that fuck off no ngikhala kubi nomntana into ngikhala ngolelethu hey oh my god guys uhambile sa andanoba ndimleqa enye ndithini and usithabeni usithabeni oyiphi
interest like serious Ingata ndiko serious. like younger than you when I'm business like being serious. Ba funa confirmation mos. Phone falling. Ana ndimleqa ke ngoku. Akade yanobazithatha njani. Guys, I feel like when ngekho serious. I wanna uphi. Oh, abelathi. Be pranky, can't like you. No. It's like you. John Bauti. Be pranky. Diyadlala, hayi diyadlala. Be pranky. Hi. Say hi to the vlog. To the camera. Be prank papa diyadlala. Oh. Diyadlala kanhlakiwe. Iglass. La xolo. Unomsini. Mbana naphula nento zabona. Uzophula nto? Ize kaloku sovela kakuhle kamereni. Uvela nomsindo like nyanto. Awukahle. Tafuna ukubona. Hayi kusenomsindo ke senomfayina. Ukufumana? And crusty. You must expect more of this because the Fumene is sport. Yes, when you feel like a enye indawo nje uzayibona somewhere somehow ezimbali la uzifisa nje of azikho nangathi zimbali awusemhle andimbi. But that's it for this video. Please like, comment, and subscribe. Don't forget to hit that notification bell. You guys never mind how I look the fuck. So that you can be notified whenever I post, drop, upload, or do something on my channel. Don't forget to tell your friends about me. Share your video to your aunt, your female bestie, your bestie, everyone about me because Gus is about it. And I will be. Bye-bye. Bye-bye. Bye, y'all. This shit too decent. Scale of 1 to 10, she a 10 piece. Usually I'm the one with